Bo ta pensa coding, right? Coding is everything. Well, I think computers are very relevant and giving everybody the opportunity to use computer technology as a tool to solve problems. Y nos ta bay haci esaki na e conferencia. Si bo no sa, Raspberry Pi Foundation, un computer chikito, y nan ta traha solucion y brains pa un poco nos yama IoT, Internet of Things. Y nos tin muchanan cu bay siña traha solucion usando AI, por ehempel. Manera un microbit, nos ta bay wak esey tambe. Pero ban keep esey, nos ta bay react un tiki bin na conferencia pa wak muchanan ta bay innova. Den ban yama tecnologia den un par di espacio. Sowieso AI ta un cos cu nos ta duna ethical AI, muchanan ta train un model pa pone un pisca bay ariba of bou usando nan mesun stem, esey ta un cos nos ta bay haci na workshop, of por ta traha un robot chikito cu por reconoce hende nan cara y bisa "Habri porta pa mami", pasobra mami no ta pensando mucho bon mas. Dus tecnologia ta un bouwstof, esey mi gusta loke Nigel a bisa, y nos kier empower the youth to give them these tools and solve problems we care about in the Caribbean. Pasobra nos ta Code Club Caribbean, nos ta kere den vooral environmental engineering, right? Solving issues that we care about. Nos ta kere den community science. Y pa bo sa, Aruba ta lidera henter Caribe, nos tin 13 registered Code Club na Cambridge. Nos a caba di FIU na Miami, cu awo ya caba un famia di tur studiante di tecnologia aki na Aruba y mi ta duna danki na Aruba Bank pa support nos y mi ta looking forward pa share tur loke nos ta haci na conferencia dia 8 di november y bo ta invita pa register pa un workshop cu nos tambe provide via un link, and you're invited. And I'll keep it short. I usually talk way too much.